welcome back to still the Good Morning Naija show, and we still dey here. We just finished our newspaper tori segment, and Ikechukwu dey to give us better analysis on some of the newspapers wey dey. As we dey tell una, make una go out there, check inside the newspaper, read the story so you go get the better information from things wey dey shele. We dey move first to our first conversation. We dey talk to better guest. I promise, I tell una say we get person wey go talk about sickle cell, because people no even know say this thing dey. But we dey speak to one sickle cell survivor. Her name na Samantha Adesuwa Eshagbedo, and we go dey speak on how the matter take be, how she take go about this whole thing, how e be for am from beginning, and how the thing take be now. And na the person we go dey discuss, and na the CEO of Voice of Adesuwa Sickle Cell Foundation, and she dey with us via Skype. Hello, good morning, madam. Good morning, my brother. How body? We Good morning, Samantha. All right. All right. I dey here with Oyin Sunday. We go dey get this better conversation with you this morning. Well, I go start by saying how body, how you take see everything wey dey happen for country like this. Na wow, my body dey fine o, but wetin dey happen for the country? Ah, this EndSARS, EndSARS, you know, e good make we end the thing sef, because, you know, as a country, we suppose dey united. We need our men, we need our sons, we need our brothers, we need everybody, you know, to dey alive. If dem wan catch criminal, make dem go for the right people. You know, no be say randomly dem just dey carry people anyhow. I suppose dey una office now, dem block my side. I no fit comot house. You understand? Yeah, yeah. You can imagine. Yeah, so honestly, the country is supposed to be at peace. Okay. Makes sense. All right, Samantha, make our people wake up. Yes. Okay, we dey discuss, you know, surviving sickle cell. Many, you know, awareness don dey on top this matter over time for country, where we say parents don begin dey tell their children now, where we say, you know, if you wan marry person, make you even look beyond love. In fact, they talk say na make you put life first before love. You know, so that your children no go go through certain difficulties as a result of the sickle cell. But make we just understand your own story on top this matter. I mean, this no be something say person dey fit comot for outside go contract. Na as dem take born you, na is as e be. Exactly. Yeah. So just, you know, talk us through this matter. From when you dey young, when you begin understand why you dey sick, you know, all the time. But wetin be your experience, really? Just make us understand am. My sister, thank you for this question wey you ask o. Because sickle cell, to start with me, I believe sickle cell na pandemic on your own. Pandemic wey be say e don dey, e don dey tey, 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 but we people, we dey put am for under carpet like say, you know, e no matter. We begin dey blame different, different things. So me, on my own experience be say, as I dey grow up as a child, I no quick understand wetin dey do me. I go know say I dey sick, I dey sick, I dey sick. I no dey fit do wetin all my mates dey do. And na that thing wey my mate dey do me, I wan do. I wan ride bicycle. I wan run around. I wan play under rain, you know. As a child, I wan do everything wey children dey do. But if I do am, e no dey reach 5 minutes. Oya, I don start to sick. You understand? So I no quick know wetin dey happen to me. But I know say I different from every other child. Until my mama, I don dey reach that kind 8, 9 years. The thing be say my mama no even tell me directly o. Say, "See wetin dey do you." Na for hospital, na doctor even tell me. And the way the doctor take tell me, till tomorrow, e dey my head. I no forget am. I get pneumonia. They come carry me go one hospital for Benin, because na Benin na I grow up. Children's Medical Center for Ekenwan Road that time. Na the doctor, my mama comot. I no know wetin she go do. He come sit down near me for bed. He say, "Ah, whether I know wetin dey do me?" I say, "No." He say, "Pneumonia na e dey do me." I come say, "Okay." He say, "Whether me know say I be sickler?" Because na sickler na we grow up dey call am, you understand? Na sickler. Na I say, "No, I no know, I no know." He say, "You be sickler. People wey be sickler, they no dey reach 12 years o." And then I dey 9 years. This na medical doctor o. Na medical doctor dey tell you this thing so. I dey tell you this, na make I say e no comot for my head. Medical doctor, he say we no dey reach 12 years o. Say so, make I just try, make I make my mama happy before anything happen. I dey look this man because I no even still know wetin he dey talk. So when my mama come come, I come ask my mama say, "Mommy, abeg, wetin be sickler?" My mama shock when I ask am. She say, "Ah, why? Why I dey ask?" I say, "See wetin the doctor tell me." He say, "Doctor tell you that?" Say yes. Na she waka comot. He go find doctor, doctor don already. The man don finish his duty for that morning. Yeah. Come back, she come say make I no worry, we explain it later, you know. So as we comot for hospital, me say as small pikin, I no forget, I see ask her, wait. Na my mama sister that come tell me say people wey dey come sick, that dey always say, sha, I know say I dey always dey sick. Anything I do, I no be like every other person. Say na because I be that thing so, na im make me dey always. So make I no dey run, make I no dey do catch up, make I no dey play police and thief, hide and seek. No? All those things wey we dey do, make I no dey do am. Say if I do am, I go sick. And true, true, if I try am, I go sick. So na from there, I come dey know say, okay, e get wetin dey call sickler. But even as I dey, I no still understand the depth of am. And when I don dey reach that kind 13, 14, 15, ah, I come dey understand say this thing wey I get so, no be play play matter. Because I get some few friends that time when I come find out say dem too, dem get the thing. Na so dem dey go one by one, kpakam, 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 kpakam. Ah, me come dey ask God say, ah, when be my time? When be my time? Because the way the thing dey go so, let me say, true, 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 no dey lag. But na wetin doctor tell me. Okay. You understand? But with time, you know, with time, I come dey realize say no be all of us dey go like that. Okay. Samantha, some dey stay. Before we ask you the next question, I go appreciate if you just fit move back a little bit, so I go fit just get your complete profile very well. Yeah? Just move back a little bit from your phone. Thank you. Okay, okay, okay. Yeah, makes sense. Yes, move back a little bit more. Exactly. Just remain away. Hey, make people see the very beautiful person wey dey talk to us. Yes, so. Come back and only your eye we dey see. Yes, so. Yes, so. Yes. So, Samantha, so now we say you don come begin to understand. At that age, you say come begin understand. You ask your parents why you dey sick like this. You ask them wetin cause am. No, as at that time when I small, I no ask. Na when I don dey grow, I don reach that kind 15. Okay. You know, that kind 13, 15, I come dey ask. Ask. Na my mama I sit down ask. Because I mean, I come from a polygamous home. Oh. So my mama na him vex say, abeg, you know, pikin carry pikin comot. He say because as he don born this one wey be sick, na him say if he born another one again, he fit still be sick, so he no go stay. You understand? Na him my mama carry comot. So meaning say your mama herself no really understand the whole thing about how genotype dey take play as before she marry. They don't know. As at that time, he no understand. Na when they come tell am for hospital, say see wetin cause am. Na she come talk say, ah, if na so, he no go born after me. But na two we be, my senior brother and myself. Okay. So after me, he come say, ah, no, he no go born join again. No, may no be say he come born another one wey be like me. Samantha, if you don't mind, how old you dey right now and how you dey manage this situation over time? Because people dey always believe say if person cross a certain number of, you know, age, you know, say the sickle cell no go dey give person wahala like that again. So which age range you dey now? Na so dem dey talk, but my brother, na lie, my sister, na lie. You understand? Someone like me now, I get two children o. Okay. God bless me, I get two children. You understand? I don cross 30, I don cross 35. Okay. You understand? So one go expect say by now, I no suppose to get crisis again. But na lie o. Every crisis, e be like new sweet wey you never lick before. E dey come in different package. You go say, oh, okay, as I don born, I don pass 18, I don pass 20, I don pass 30, I don pass 35. You go say, ah, I no go dey sick again. Na lie. When I come back from hospital recently, they just discharge me from hospital recently. So the crisis is there. You understand? It's there. E no dey comot. It's from cradle to the grave. So you understand? Let me say those people say dem dey, okay, when you say the crisis no dey comot, so e mean say those people wey be say dem talk say after 21 they don't get am again. Na miracle bin happen there? Abi na just false story? Abi na the, hey. Na only those people, na dem go fit tell you wetin happen to them o. Me, I go use my own experience take tell you say, na true. If my own, you understand? Na dem know as dem dey feel them, because as all of us be sickler, we dey feel our pain differently. Okay. Now, Samantha, as you don talk say you don get children as well, clearly, of course, you're married. Following your own experience from when you dey I'm separated. Okay. I'm separated. All right then. Now, yeah. Okay, but following your own experience from when you dey, you know, when you dey young and all that, the fear bin enter your mind when you wan get children, you know, you take any steps to ensure say your own kids no suffer wetin you suffer? Number one, when I small, I no even believe say I go reach the age to born pikin. So me having children alone na miracle for me. Okay. But the first thing wey dey my mind be say, the person ask me say, "Abeg, how are you?" The next question, "Abeg, wetin be your genotype?" I no dey use am take play. Na the first question be that. Na I dey ask so, I no dey use am take play. When I don see say, ah, the thing don dey serious, no, abeg. Before we come cross go B, abeg, wetin be your genotype? This na who I be, na wetin I get o. I get sickle cell, and once you tell man say you get sickle cell, the way the man go first run, it's a shocking. Exactly, he go run. The one wey go stay, the family go tell am say no. You understand? So na very few na im dey lucky marriage. Okay. Okay, so as a person wey don dey survive this thing now, wey you be warrior on top this matter, wetin be those things wey you talk, wey you go fit tell people wey dey this kind category? Wetin you go fit tell them say you dey do, wey you dey use dey at least dey sustain yourself? The things wey you dey avoid, the things wey you dey do to keep yourself at least kajad for this period of time wey you don dey. Wetin be those things wey you dey do? I will be very honest with you, Oga. Sickle cell, no be drug wey person dey take, no be dey keep you say you no go die. Because as a sickler, someone wey get sickle cell, you don take medication, take, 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 so your body don dey immune to different medicine. Don dey immune to some kind medicine, yes, na true, that one sef dey. Exactly, so that times if you take am, e no go work. To me, na the grace of God. Me, I dey alive because of na the grace of God. No be say na medicine wey I dey take. But on the other hand, I try as much as possible make I dey eat well. Okay. I dey get enough rest. I dey drink plenty water. Things wey go stress me, I dey avoid am because stress na trigger. And I try as much as possible not to take so much medication because e dey affect our kidney. You know say sickle cell dey affect different organs. Yeah. Yes, yes. E go go heart, e go go kidney, e go go, you know, all the organs wey dey body, na sickle cell dey affect. So when you dey take this medication, most doctors no dey tell you say e get side effect. Yeah. You go just dey take am because the pain too much. You wan be say, "Ah, make this pain end, make this pain end, make this pain end." So as they dey give you the medicine, you dey take am, you dey take am. Before you know wetin dey happen, kidney wahala don start. So me on my own, I dey try as much as possible. I take am more. I go make sure I don reach hospital, I dey admission sef before they begin give me all these things. And before doctor give me medicine, I must ask, "Abeg, wetin you dey give me? Wetin be this? Yeah. Wetin e contain? Wetin be the side effect?" And most doctors dey vex when you dey ask them those kind questions. They go say whether you wan tell them their job. Now I say, "I no dey tell you, but abeg, na beg I dey. Make I just know wetin e contain." You know? So na those little, little things now I dey do, then I dey pray. My knees no dey comot for ground. Because I know where God dey carry me dey come from. Say I dey exist today na miracle for me. You understand? Yeah. So those are the little, little things wey I dey do o, when be say I still dey now. But I feel say na the grace of God, na im dey, no be medicine or no be those little things wey I dey do make me dey alive. You feel say as this thing take be now, people dey get enough orientation about this sickle cell situation? You feel say the government dey do enough awareness for people, or you feel say shey people even know about am enough? Looking at the situation wey be now, wetin you feel about that one? People no know enough about sickle cell. You know say September na sickle cell awareness month, yeah? Yeah. And e just, so me, I come decide say, because of most people when I dey talk to, when get sickle cell, I go ask them, "Ah, this pikin na 7, pikin 8 months, 9 months. So this year, how come you born sickler for 2020?" They go say the lab wey they go, give the result wey they go do test, say na AAA dem be. They marry na, born na, they born sickler. So you dey see where the problem dey now. A lot of people get sickle cell children because of fake lab results. Exactly. So this September, so I come tell say, wetin I go do now? I go waka over 100 kilometers for this Lagos. I start to waka for Ibeju, Awoyaya Ekutu side. I say I go stop for Ikeja General Hospital. And it took me 11 days to do that work. Now, as I dey waka, I dey create awareness, dey talk to people. You go surprise say people wey dey sell pure water, bus conductor, woman wey dey fry akara, who dey sell ice cream, you ask them wetin be genotype, dem dey look you like say na grammar na you dey. Na true. You go ask them, "Okay, which kind blood you get?" You know whether na AS or na AA. They go dey look you say they no know anything. The thing shock me. Na there I come know say this na the bedrock of the problem wey dey sickle cell community. People wey dey born children, no be internet they dey. They dey common streets, na they dey sell bread, na they dey fry akara. Na true. Na they be okada riders, na they be bus drivers. They don't know what's going on. Their own be say they just marry, they born. The next pikin dey sick, they say, "Ah, wetin dey happen to the pikin na?" So when you dey on the internet, you go dey assume say people wey dey street so, they no know. Na this 11 days wey I take waka so now, I know say people no know wetin be sickle cell. I ask somebody say, "You know wetin be sickle cell?" She say, "Yes." This girl na 24 years old. I say, "Okay, tell me wetin be sickle cell." He say, "Sickle cell na selling thing." To sell things, na im be sickle cell. Eh? Ha. Na wow. I say, "You get boyfriend?" Say yes, he go soon marry. If you see the shock wey hold me, eh? If I dey tell you the responses of person I dey see for this Lagos on the street when you dey talk for sickle cell, you will be shocked. You go say, "This Lagos, island for that matter sef." Some people still dey talk of mainland now. Yeah, people still dey wey no know. Everybody dey, you know, intelligent and non-intelligent people dey spread across. No be by island or mainland demarcation there. But clearly, no, Samantha, we get your point. A very key issue to say this awareness on sickle cell, as serious as it is, orientation suppose dey. Now I fit clearly understand why e be say, like say, we get one time we say Anambra State governor talk say before anybody must marry, dem do am compulsory. They go go check. So everybody must check their genotype because government don look am say we no fit begin dey manage this matter. Yes, dem do am. People criticize say wetin concern government inside the marriage matter, but they know the crisis wey dey on ground. Say we cannot continue to blame am on ignorance. We must take our own step. Thank you very much, Samantha Adesuwa Esagbedo. She be sickle cell warrior. That's what we put on here, and she be CEO. She be founder and CEO of Voice of Adesuwa Sickle Cell Foundation. Thank you so much for your time.